Fili et Spiritus Sancti. Amen. Introib ad altar Dei. Judica me Deus et sane causa meam detente non sancta, abomine iniquo et doloso et aemi. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsam et luxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Confitebo tibi in citra, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare conturbas me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Introibo ad altare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteo di Omnipotenti, Beate Maria Semper Vicini. Beato Michele Arcangelo, Beato Ianiva Christe, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, Quia peccabilimentus tacione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa, Ideo prego, Beata Maria, semper vicinem, Beatum Michele Marcangelo, Beatum Gianni Battista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Vos Fratres, Orare pro mea Dominum Deum nostrum. Amen. Rea tua vestri, omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Domini. Deus tu conversus vivificabis nos. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Domine exaudi rationem meam. Dominus obiscum. Oremus. Et habitur justus in Domino et sperabit in eo, et laudabuntur omnes recti corde. Exaudi Deus orationem meam cum deprecor, ad imore inimici eripe animam meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Et habitur justus in Domino et sperabit in eo, et laudabuntur omnes recti corde. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis, Deus pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tolis peccata mundi miserere nobis, qui tolis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad exterem Patris miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus obiscum. Oremus. Letetur ecclesia tua Deus beati Agapiti martiris tui confissa suffragis, ad queius precibus gloriosis et devota permaneat et secura consistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus, Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum,
Quam pastorem ecclesiae tue prece voluisti propitius respice. Dei quesumus verbet exemplum quibus pres proficere, ut ad vitam lacum grade sivi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli a Timoteum. Carissimi, memoresto Dominum Iesum Christum, resurrexitia mortuis ex semine David, secundum Evangelium meum, in quo laboro usque ad vincula, quasi male operans, sed verbum Dei non est alligatum. Ideo omnia sustinue propter electos ut et ipsi salutem consequantur, quae est in Christo Iesu, cum gloria celeste. Totem assecutus est meam doctrinam institutionem, propositum, fidem, longanimitatem, dilectionem, patientiam, persecutionis, passionis, quali mihi facta sunt Antiochiae, iconi et listris, quales persecutionis sustinuet ex omnibus ripuit me Dominus, et omnes qui pie volunt vivere in Christo Iesu, persecutionem patientum. Iustus cum ceciderit non collidetur, quia Dominus supponit manum suam, totadie miseretur et commodat et semen eius in benedictione erit. Alleluia, alleluia, qui sequitur me non ambulat in tenebris, sed abebit lumen vitae eterne. Alleluia. Dominus obiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Nillo tempore dixit Iesus discipulis suis, Amen, amen, dico vobis, nisi granum frumenti cadens in terra mortuum fuerit, ipsum solum manet. Si autem mortuum fuerit, multum fructum affert. Qui amat animam suam perdet eam, et qui odit animam suam in hoc mundo, in vitam aeternam custoditeam. Si quis mihi ministrat me sequatur, et ubi sum ego illic et minister meus erit. Si quis mihi ministraverit, honorificavit eum pater meus. Dominus obiscum. Oremus. Posuisti Domine in capite ius coronam de lapide precioso, vitam petit a te tribuisti ei. Alleluia.
Per omnia saecula saeculorum, Dominus viscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est cum et salutare, nos tibi sempre et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, perque maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremunt potestates, celi celorumque virtutes ac beata seraphim, soce exodatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubias te peccamur, supplici, confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis in cieli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
sera occupé que toi. Per omnia saecula saeculorum. Oremus precepti salutaribus moniti et divini institutione formate ad emus dicere. Pater noster, qui in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum, pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum digni. Domine non sum digni. Domine non sum digni.
Misereatur vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, producat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine non sum dignus ut intre sub tectum meum, sed tantum digvabo et sonabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intre sub tectum meum, sed tantum digvabo et sonabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intre sub tectum meum, sed tantum digvabo et sonabitur anima mea.
Nici ministrat me sequatur, et ubi sum ego illic et ministir meus erit. Dominus obiscum. Oremus. Satiasti Domine familiam tuam muneribus sacris, eius quae sumus semper interversione nos refobe, cuius solemnia celebramus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Ec nos quae sumus Domini Divini Sacramenti perceptio protegat et famulum tuum Franciscum, quam pastorem ecclesiae tuae praes evoluisti, nacum commisso civic rete salvet semper et muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus obiscum, ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus obiscum, initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, tenebrea non comprenderunt. Fuit homo missus a Deo, qui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, testimonium per iberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille luxo testimonium per iberet de lumine. Erat lux vera, quo illuminat omnem hominem veniente in hoc mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quodquo totem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex volontate carnis, neque ex volontate viri, sed ex Deo natus. Et verum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloria meius, gloriam quas unigenitia Patri, plenum gratia et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve, a te clamamus exules filiebe, a te suspiramus gementes et flentes in ac lacrimarum vale, eia ego advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beato Iosef eius sponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Pauli tonibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte matris ecclesiae preces fundimus. Misericors et benius exaudi.
Per unem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiones insidias diaboli esto presidium. Imperet ili Deus supplices pecamu. Tuque princeps militiet celesti. Satanam aliosque spiritus malignos. Quod perditionem animarum pavagantur immundo. Divina virtut in infernum detrude. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum.